adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. O Gesù mio, perdona le nostre colpe, preservaci dal fuoco dell'inferno, porta in cielo tutte le anime, specialmente le più bisognose della tua misericordia. Prega per noi. Ave, ave, ave Maria, ave, ave, ave Maria. Bravo, bravo, bravo Maria, bravo, bravo, bravo Maria. Sorry. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi rimettiamo ai nostri debitori, e non abbandonarci alla tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Blessed art thou among all women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among all women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among all women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among all women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among all women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among all women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among all women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among all women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among all women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among all women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. Come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. O my Jesus, forgive us our sins, save us from the fires of hell, lead all souls to heaven, especially those most need of thy mercy. Kraljica i majko mira, Prega per noi. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria, zdravo, zdravo, zdravo Mario, zdravo, zdravo, zdravo Mario. U drugom otajstvu svjetla razmišljat ćemo kako je Gospodin naš Isus Krist u Kani Galilejskoj prvo čudo napravio pretvorivši vodu u vino. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi rimettiamo i nostri debitori, e non abbandonarci alla tentazione, ma liberaci dal male. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen.
Gloria al Padre, y al Hijo, y al Espíritu Santo. come era nel principio, ora e sempre, Jehová. Amén. Oh Jesús mío, perdona nuestros pecados, líbranos del fuego del infierno, lleva al cielo a todas las almas, especialmente a las más necesitadas de tu divina misericordia. Amén. María, Reina de la Paz, Prega per noi. evo prekinit ćemo sada molitvu da vam se zamolimo da ne snimate ni mobitelima ni ničima, nego da uzmete krunicu i da se usredočite na molitvu, jer je vrlo važno i za sve vas, a i za sve nas, da nas draga Gospa čuje srcem. We're going to stop for a moment. I'm going to ask you kindly to stop recording, stop taking photographs, to focus in a prayer, because this is a situation that is serious, and we're going to pray for the peace. Our Lady's asked us to come here to pray for the peace. Please do not take photographs or photos. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria, zdravo, zdravo, zdravo Mario, zdravo, zdravo, zdravo Mario. U trećem o tajstvu svjetla razmišljat ćemo kako je Gospodin naš Isus Krist navjesio Kraljevstvo nebesko i na obraćanje nas pozvao. Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel so auf Erden. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi rimettiamo i nostri debitori, e non abbandonarci alla tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen,
und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. O mein Jesus, verzeih uns unsere Sünden, bewahre uns vor dem Feuer der Hölle, für alle Seelen, Porta in cielo tutte le anime, besonders specialmente le più bisognose deiner della tua Herzlichkeit und misericordia. Maria, Königin des Friedens. Prega per noi. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria, zdravo, zdravo, zdravo Mario, zdravo, zdravo, zdravo Mario. U četvrtom otajstvu svjetla razmišljat ćemo kako se Gospodin naš Isus Krist preobrazio na gori Tabor. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Dacci oggi il nostro pane quotidiano, e rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi rimettiamo ai nostri debitori, e non abbandonarci alla tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. Come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. O my Jesus, forgive us our sins,
save us from the fires of hell, and lead all souls to heaven, especially those in most need of thy mercy. Our Lady, Queen of Peace, prega per noi. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria, zdravo, zdravo, zdravo Mario, zdravo, zdravo, zdravo Mario. U petom tajstvu svjetla razmišljat ćemo kako je Gospodin naš Isus Kristus stanovio Euharist. Oče naš, koji jesi na nebesima, svet se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Dacci oggi il nostro pane quotidiano, rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi rimettiamo ai nostri debitori, e non abbandonarci alla tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin.
Veliča duša moja Gospodina i kliče duh moj u Bogu mome Spasitelju, što pogleda na neznatno službenice svoje. Oca će me evo svi naraštaji zvati blaženom, jer velika mi djela učini svesilni, sveto je ime njegovo. Od koljena do koljena dobrota je njegova nad onima što se njega boje. Iskaza snagu mišice svoje, rasprši okolice umišljene, silne zbaci s prijestolja, a uzvisi neznatne, gladne napuni dobrima, a bogate otpusti prazne. Prihvati Izraela slugu svoga, kako obeća ocima našim, spomenuti se dobrote svoje prema Abrahamu i potomstvu njegovu do vijeka. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu.
Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. O moj Isuse, oprosti nam naše grijehe, očuvaj nas od paklenog ognja i dovedi u raj sve duše, osobito one kojima je najveća potreba Tvoga milosrđa. Kraljice mira, Prega per noi. zdravo kraljice, majko milosrđa, Živote, slasti i ufanje naše zdravo, k tebi vapijemo prognani sinovi Evini, k tebi uzdišemo tugujući, plačući u ovoj suznoj dolini. Svrni dakle zagovornice naša, one svoje milostive oči na nas, te nam poslije ovoga progona pokaži Isusa, blagoslovljeni plod utrobe svoje, o blaga, o mila, o slatka djevice Marijo. O Marijo, majko milosti, majko milosrđa, ti od đavla nas obrani, na času smrti ti nas primi, začeće tvoje neoskvrnjeno, prečista Bogorodice, veselje navijesti svemu svijetu, jer je od tebe isteko sunce pravde, Isus Bog naš, koji odriješivši prokletstvo dade blagoslov i smetavši smrt dade nam život vječni. Gospodine, smiluj se. Kriste, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Kriste, čuj nas. Kriste, usliši nas. Oče nebeski Bože, Sine, otkupitelju svijeta Bože, duše sveti Bože, sveto trojstvo jedan Bože, sveta Marijo, sveta Bogorodice, sveta Djevo Djevica, Majko Kristova, Majko Crkve, Majko Božje milosti, Majko prebistra, Majko prečista, Majko neoskvrnjena, Majko nepovrijeđena, Majko ljubezna, Majko divna, Majko dobrog savjeta, Majko stvoriteljeva, Majko spasiteljeva, Djevice premudra, Djevice časna, Djevice hvale dostojna, Djevice moguća, Djevice milostiva,
Djevice vjerna, prega per noi, ogledalo pravde, prega per noi, prijestolje mudrosti, prega per noi, uzroče naše radosti, prega per noi, posudo duhovna, prega per noi, posudo poštovana, prega per noi, posudo uzorne pobožnosti, prega per noi, ružo otajstvena, prega per noi, tornju Davidov, prega per noi, tornju bjelokosni, prega per noi, kućo zlatna, prega per noi, škrinjo zavjetna, prega per noi, vrata nebeska, prega per noi, zvijezdo jutarnja, zdravlje bolesnih, prega per noi, utočište grešnika, prega per noi, utjeho žalosnih, prega per noi, pomoćnice kršćana, prega per noi, kraljice anđela, prega per noi, kraljice patrijarha, prega per noi, kraljice proroka, prega per noi, kraljice apostola, prega per noi, kraljice mučenika, prega per noi, kraljice priznavalaca, prega per noi, kraljice djevica, prega per noi, kraljice sviju svetih, prega per noi, kraljice bez grijeha istočnog začeta, prega per noi, kraljice na nebo uznesena, prega per noi, kraljice svete krunice, prega per noi, kraljice obitelji, prega per noi, kraljice mira, prega per noi, kraljice Franjevačkog reda. prega per noi, I jaganče Boži koji oduzimaš grijehe svijeta, oprosti nam Gospodine. I jaganče Boži koji oduzimaš grijehe svijeta, usliši nas Gospodine. I jaganče Boži koji oduzimaš grijehe svijeta, smiluj nam se Gospodine. Moli za nas Sveta Bogorodice. affinché siamo residenti delle promesse di Cristo. Pomolimo se, dopusti nama slugama svojim, molimo Gospodine Bože, da se neprestano radujemo duševnom i tjelesnom zdravlju i da se slavnim zagovorom blažene Marije Vazda Djevice izbavimo od sadašnje žalosti i nauživamo vječne radosti po Kristu Gospodinu našemu. Amen. Molitva Svetog Franje za mir. Gospodine, učini me oruđem svoga mira. Gdje je mržnja, da donosim ljubav. Gdje je uvreda, da donosim praštanje. Gdje je nesloga, da donosim jedinstvo. Gdje je zabluda, da donosim istinu. Gdje je sumnja, da donosim vjeru. Gdje je očaj, da donosim nadu. Gdje je tama, da donosim svjetlo. Gdje je žalost, da donosim radost. Gospodine, učini da ne tražim da me tješe, nego da ja tješim druge. Da ne zahtijevam da me razumiju, nego da se trudim razumjeti druge. Da ne tražim samo da me ljube, nego da i ja ljubim druge. Jer tko se daruje prima, tko prašta bit će mu oprošteno i tko umire sebi rađa se za život vječni. Amen. Prayer of St. Francis for peace. Lord, make me an instrument of your peace. Where there is hatred, let me sow love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. O Divine Master, grant that I may not so much seek to be consoled as to console, to be understood as to understand, to be loved as to love. For it is in giving that we receive, it is in pardoning that we are pardoned, and it is in dying that we are born to eternal life. Amen. Za vrijeme ukazanja, kad je Gospa došla, ja sam Gospi preporučila sve nas, sve naše nakane i sve ono što imam u srcu. I sve osobe koje nisu mogle doći ovdje, ali su u našim molitvama. During the moment of the apparition, Maria recommended to Our Lady all of us, all of our intention,
everything that we hold in our heart, and especially all of those who couldn't come here and be here with us and who are in our prayers. Na poseban način molila sam Gospu da zagovara pred svojim sinom Isusom za mir u našim srcima, mir u našim obiteljima i za mir u čitavom svijetu. And in a special way, Maria asked the Blessed Virgin Mary to intercede before her Son for the peace in our hearts, for the peace in our families, for the peace in our communities, and for the peace in the entire world. Gospa je dugo molila nad nama i sve nas je blagoslovila. I znakom križa blagoslovila nas je i otišla u nebo. Our Blessed Virgin Mary prayed over us for a long time. She looked upon us and she blessed us all. She blessed us with the sign of a cross, and then she went into heaven. Ja vas potičem, nek ovi dani budu dani molitve za mir, jer Gospa traži da molimo za mir. Molite se ne samo ovdje kad dođete na brdo ukazanja, nego tijekom čitavog dana. Maria encouraged each and every one of us here to pray more for the peace, not only here at the Apparition Hill, but through the whole day. Our Lady is asking us to pray for peace. Sad ćemo zamoliti svećenike da mole nad nama i da nas blagoslove posle Gospina blagoslova. Now we're going to ask our priests to give us a blessing. Our Lady give us a motherly blessing, and priests are going to give us our Lord blessing. Gospodin s vama, neka vas po zagovoru blažene Djevice Marije, Kraljice mira, vas i vaše obitelji, sve naše nakane, blagoslovi, čuva i brani od svakoga zla svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. Idemo u miru. Хай всемилостивий Бог Отець, Бог Син і Бог Святий Дух благословить всіх вас і перебуває з нами нині і на віки віків. Хай милосердя, миру, любові, милосердя, духовного та фізичного здоров'я зійдуть з цього святого місця на всіх нас, на наші сім'ї, родини і на весь наш світ. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Zdravo, kraljice mira, zdravo, majko ljubavi. Zdravo, kraljice mira, zdravo, majko ljubavi. Zdravo, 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 Marijo. Zdravo, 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 Marijo. Gospa majka moja, kraljica mira. Gospa majka moja, kraljica mira. Gospa majka moja ti. Gospa majka moja ti. Zdravo, kraljice mira. Zdravo, majko ljubavi. Zdravo, kraljice mira. Zdravo, majko ljubavi. Zdravo, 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 Marijo. Zdravo, zdravo, zdravo,
Zdravo, kraljice mira, zdravo, majko ljubavi. Zdravo, kraljice mira, zdravo, majko ljubavi. Zdravo, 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 Marijo. Zdravo, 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 Marijo. Zdravo, kraljice mira, zdravo, majko ljubavi. Zdravo, kraljice mira, zdravo, majko ljubavi. Zdravo, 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 Marijo. Zdravo, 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 Marijo. Sad ćemo moliti slavna otajstva Gospine krunice. U prvom slavnom otajstvu razmišljat ćemo kako je Gospodin naš Isus Krist nakon 3 dana